Bakunzi ba chaîne yacu ya Magagi Burundi, turabaramukije, tubaha namwiriwe bivana aho muherereye. Rero uyu munsi tukaba tuje dufise ivyishimo ntangere, dufise ivyo gukenguruka vyinshi ku bakunzi bacu ba chaîne yacu ya Magagi Burundi, kuko uyu munsi tukaba twashoboye gukwiza aba subscribers 200, nkuko mubibona ngaha kuri iyi foto, kuri video. Murabona yuko ari vyiza cane. Rero ntitworonka uko tubashimira, ntitworonka uko tubivuga, kuko ni ishema n'agaciro muba mwahaye ibikorwa vyacu vya buri munsi, ibikorwa vyacu tubagezaho uko bwije uko bukeye, bivanye n'ivyo tubonye. Turashimira cane gose abo bagize subscribe, twongera dushimira kandi nabo bakomeza kugira comment, sharing, kuko bituma tubona ivyo tutakoze neza, bituma tubona ivyo twakoze neza canke twakoze buhoro buhoro, kugira ngo twongeze inguvu, vyose bigende neza. Rero tutibagiye abo bose bagira sharing, nubwo yaba ataragira subscribe canke akagira comment, tumusaba rero nawe ko yoca agira subscribe kugira ngo aze arabona ama video agezweho, ama video ku mwanya n'umwanya uko tuba tuyakoze ku gihe gitandukanye. Rero burya kubona ibikorwa vy'umuntu bitera bija imbere, si uko aba ari we yagize inguvu nyinshi, ego aba yazigize, ariko n'abo bantu baba batumye bitera imbere nibo baba bashizemwo inguvu nyinshi, kuko nubwo yoba umudandaza azanye ibidandazwa ntaronke abakiriya, muri ico gihe ivyo bidandazwa vyiwe biramupfako ubusa, ari nk'ibita garantie bikaba expired. Rero twebwe n'ivyishimo ntangere no gukenguruka bivuye ku mutima uwo wese yashoboye kugira iki gikorwa agakora subscribe. Tukaba tubasezeranije ko tuzokomeza kubereka ibigezweho, kubashikira aho hose muzodutuma, tutibagiye ndetse n'ababa bashaka kwamamaza ibikorwa vyabo bitandukanye. Rero sahandi dukorera, dukorera muri komine Giteranyi, intara ya Muyinga, ku mutumba wa Bisiga, ahanini niho tuba turi, no muri Mihigo, ariko bitavuze ko tutaja n'ahandi, twama twagiye. N'uwo wese afite ico yokwamamaza, afite ico ashaka kwereka abomugurira ibintu vyiwe, canke se abo baba bashaka kugira ico bakoze mu vyiwe, canke akeneye kwereka abandi batandukanye, yotwakura kuri +257 690 067 305, canke +257 68 89 94 52. Rero nuko namwe mudahengeshanya kubana natwe, nkuko kandi mukomeza kutwereka urukundo muri ibi na biriya, mu kuraba ivyo twasizeko, mu gukora subscribe, comment ndetse na sharing, natwe turumva ko mu gihe Imana ikidutije amagara ko dutegerezwa gukora ibishoboka kugira ngo dukomeze kubagezaho ibitandukanye, tubagezaho ibinyuranye, kuko ni naho twese dukura ivyiyumviro. Iyo tubonye ivyo abandi bakoze, bidufasha kubikora neza canke kubisunga, tugatera intambwe ija imbere. Narirya ngo iyo ushaka kugera kure jana n'abandi, hanyuma washaka kunyaruka ukijana. Rero ku ntumbero yuko dushaka kugera kure, dutegerezwa kujana na mwebwe, mukatubwira ivyo mubona tutakora kandi bikenewe, canke twakoze nabi tukabikosora. Rero kubagira ni ivy'agaciro. Kubona rero tugeze kuri iki gihe nk'iki dushobora kuronka subscribe zishika 200, rero nivyo gushima bivuye ku mutima, bimwe vyo kuvuga ngo turashimye cane kubona mwakoze igikorwa ciza cane nk'iki. Rero natwe ntitwarambira, ibiganiro byacu n'akagaruka. Mukomeze kubana natwe, tuzakomeza kutubereka ibigezweho uko bwije uko bukeye. Ciao ciao.